Kapika no phone tu tatbékmané no. Pagol nom pilu. Kapidan, no phone dém lomna lomna katidakji. Ager kama nom luposudulen. Pagol besi mata gumol dungu ako. Kapidan no luposulemanam pidan. Ai nom longko kabo kadungum luposulemanam pidakji. Longé dém duibar ko luposu manok bau mittu dém nom luposu dup lagin. Socco kan manga gom lu. Édémpé ko tanié konéng mangkiné kumalayam, konéng tanié bagampé sipé idak. Siyé bali dékké émgol dup lagima. Sipénam sita. No sitém bal ngok ko gítédan bal da ko. Bal mana gom lugol duno tat ko tada manop. Bal manam pako dab dokké okol gídun okol gíman okol bali dun okkom idun okkom iman. Ager kamané dé mo tatgo tatgol dun mata gun nom. Nom ngo tatnan odhikar kamané. Nom ngo tatpamané. Oko tatgo pone masin kamang, tatgop lagima. Kapil kamain. Dung. Ngo okkom idun okkom iman tatpané ngok already ano manam ko dung. No do mumpasin balpé phone nutil mata sim besi goromol dup lagima. No phone numangém besi better ma poda. Numapé boje ko. Okko? Aidak. Ngo sibiyé. No mapol dulang. Yampo tatpai kupé ngok sinamém. Turra dudak so, manam dém pamangai bo. Turra dulai okkom iyén. Ngo sinam dayang odak bo. Ngo sibiyé bo. Aiyé. Bojék sormon miksi digol kabla dup lagima. No sipénamé, balpénamé, kapé nito. Ngo okkosin kétéma. No siyé duburi asong kon sité ménma. Aru sipén tani didulosin siyé dékké émgol duma. Kinda bo? Aidak ngo sibiyé. Ngo siyum sibiyé. No yampo rokumpé tatpaiku. Kalang. No tatpang kumamlo ngom lulang. Kalang. Ai chup. Besi misa misi noksan mogol dumapé. No kapipénam kapipénam ngom tatsup lagima, no kapipénam nok ayo mosuto. Ngo already angu manam dok ledun mapola dung. Aru so araso no disturb biyom na jokosin mamang. Please.